zirlai parukna en lok na hun kan lo thleng le ta pathian hruina ompuina ven himna kan chana atharin ko hranten lom thu sei le theu ta ila kan zirlai thu pui tur hi in chung khora cholna muin ti ania changwan kan chiar nga lange chuti chuan du takte u nangnin chung thu chuin lo hriat lo ka wangin film khur ro u chuti lo chuan misual te dik lo na hroi bowa omin in het thalai in tluda ange amero chu kan lalpa le chandam tu isu krista khongai na le hriat na chuan lo thang lian ro u tuna le chatuan thlengin ama hne na chuan ro puinom ro se amen petera pathina bungthum chang som pasari le som pariat ania tlerol pakhat hian apia ran tlatna mun phul hring dup lam chu thlir wang maya atopa chuan amazon te chu amuta ani alome em maya ni enge moza azon to awangin alim em maya chuta chuan an lama kalpa chuan an mingin a awla lawang ti kha arin omani ka udiu ben ka ujuda ti te pon au karinga chutia a u te an mu alome em lai chuan an ma ni ve thunge ro chuan a u te ve thunge ro chuan an lo lom mi silova a u te ma ni se amma tha du tu te an ni arab thak le mai helai hi ani chuan a u te mu hlan kha ngak lela thonem ngai takina mu thei dan ngai tuin azong ani chutianga topan muta chu alome em dona u te kha awlo lawang ma se alome em lai chuan amma chu an lo lom ve mi silowa tha andu ani a uriu bena hi omlo pheiselang chuan he thon thu hi adang lam vekin arin om ani chuta chuna topa chuan khuar khuruma thak chu anti tluta a masi anu rei lo te a chuan median sumdong ho hne na hral chu an ti tlule ta ti chuan an dana khuar khuruma tang chuan lak chua alo ni le ta ani hemte chung ko hi chung ko bur chuar tak an ni ti a chiang khop mai chung ko ha thak tak an ni ti chu a chiang khop mai tu te nge kan ti chuan josepha te chung ko ani mi hring nun kong kan zo chho hian du thlan tur tam tak kan ne ma se kan du ang chung ko ro chu kan thlang thei mi lo thum awan dik te reng em tu ma hian mi ho sa chung ku a kan piang te ngan ti thei lo chu tiang che chuan midang point hem te chung ko he chung ka piang du lo hem te chung ko he chung ke chu ka piang du lo ni tin du thlan thei na tu ma hian kan nei lo ni mi ho safa an ni chuan an van nei ni mai mira thei fa kan ni chuan kan van duai de ni mai chuwa chu kan thlan na tura hian engma du thlan tur mi hring te hian kan nei lo kan thlang thei lo ni ati top chiang khop mai helai hi chung ko in lai chin na hi a buai chang le a chia chang a om fo thina chu chuan ril ru ha na nasa tak min siam sak thina midang te ril ru po kan ti ha avele chong thina ni keimani in chung khur buai na le har sat na chuan midang po akang kai chang kha alo tam emani ti in helai hian ron soita am engtin nge chutianga chuan pathian na cholna kan mu thei ta kang chutiang chung ko buai takar seilian kan ni si chuan engtin nge ha cholna kan mu ta kang ti zo na poimo lutuk alo ni ta a chuwa chuan tunkar zirlai hian josepha le unau te in lai chin ton na tang hian zirlai zir chho kan tum don ani in chung khura buaina josepha hian chung ko buai te om dan hi a hre chiang tok viau maya apu le abraham le anu pui sari te inkara buaina po kha a hria an sarin aching ani te ain hriat khan apasal abraham chu aboinu hagari mutpui turin amina mase hagarin naw an pai chiamai chu anin kara chuan buaina api ne na anin kara chuan buaina chu alo piang nal mai ni chutiang boruak nuai lo seilian ismael le isaka te po chuan anu te inkara buaina om chu an mani in chung khur ve a chuan an chom luta atiani isaka chuan a fa pa upa zok esawa kha angai na
ema chuti lain zakopa chuan apa mai na le za ni lo chuak turin anun atha ve thungan anu naw khai nang lo khop mai pakhat sapel mi ni ti kan thria pakhat ve thung ro chu mini chuwa kha ani zakopa ve thung ro hi chu mini chuwa kha ni ya ma se chu zakopa chuan apa mangai na lo chuak thei ani don phot chuan ka pa mangai nei ka lo chuak don ani phot chuan ka nun na poi ka thap mai nge chu ti khop chuan pa mangai na lut je ro chu zakopa hian a chiang em thunga an u nau pani kar boruak po hi ai nang lo em mai ni chu ta chuanin ti hian Genesis bung som thung pali kan en chuan zakopa fanu dinai wangin buaina an nei tatlat maya hif mite chu zakopa fa chuan an buma ser an tan tira chu ta chuan enge lo thleng ta kan ti chuan buaina lian tak an tok ta ani kan sai chho je langa nu te inkar in el na om chu an fa te a po aron lang chuak lo theilova zakopa khan nupui pakhat chau nei ani lo wangin meche sang kara fa ani tlat wang khan anin kara khan buaina le har satna alan chang kha tam moi ni zakopa mo phurna san ziale anin chung kur borok ha thak dan tur ziate han ngai to chinta ula Josepha ute hian sekem khuwa mi pa zong po an lo that chimit vet to a an upa ber riu bena hi an unaw te kil koi tu berania ma se rakil boy nu zakopa fathen khaten nu ni bok bilhai along pui wangin apa tar to takchu aril runa em boka heti lai hian Josepha unaw pa juda chuan afa pa thi ton nu pui chu no ti zore moti in alo mut pui boka chu ta chuan faphir anei pha ta nge ni chu anin chung khur borok Josepha te in chung khur borok han ha thak dan tur ziele han boi dan zia hi han ngai to ta ula zakopa chuan an chung ku a boina om sa chu ti zual sau turin afa paduat big Josepha tan kor fual man to tak a thui sak boka ama fa helaya afa masa ti mai teang chu ho kara po chuan boina chin fel har lu tuk mai na atlak bok tup lain chu boina le har so na tipun lun tur chuan zakopa chuan afa big aduat big Josepha chu a ute tan po ati phal saklo sungle pai tam takin kor fual man to tak mai kha a thui sakta ani a ute chuan an thike maya chu ni china sobat so nuwa thon thu pakhat helai kan an soya poka ti hluman chak em na chhala kha ani tlat mai ni apai na adu sak bi kan ni ti an thiat khan a u te hian an thi tlat mai ni helai a hian thil tam tak zir chua tur a omanga ma se ka ril ron lang pakhat chu kan fa te kara po hian keima ni ril ra te nge kara po hian duat bi khi alo om thei do na mon le o ti hi ka ngai tua chu tiang deuh chuan kan fa te kara duat big du sak big kan nei ani vai chuan midang hian lo hresam maya chumi kara chuan enge lo piang kan ti chuan in thik na boina le har sat na hi aron piang zung mai ni chu tang mai chu zakopa po hian a hriat sual pakhat ni na langtlat maya alo du sak big ka alo duat big ani pon tilang lutuk lo tal ta sela ma se chu tiang ani lo wang hian he in chung khur hi abuaye mai ni ka ngai tua thina he mi te chung ka buai je ka ngai tua hian keimani in chung khurte ka lo seilen na keimani in chung khur ngei te ka mi thla lo lang zuta aniang mi chu kan ni lo mai theya amai ra chu chung ka buai ve tak chu kan ni ma se chu da chung ka ril ru khoi mai he zirla he mi zir chu pui atuma hi tha ka tilu tuka pathian in rin na konga enton tlak ni angai te hian tlin lo na engemo an nei ve thina atin bible po hian kan enton turata na pathian na min nu chi amiro pui tak te hi an nun chungril tak kan han suya kan han thlek hian tlin lo na tam tak an lo nei ve tho maya pathian be se ang po an ni phalo ve tho thina ni
cái mà ni apoi na ni yang pathian in cái mà ni a be se yang kan phak lo na sa ji hi hanin ngai tu ta ilang ma se heng mi te hi rin na pasal tra tia soive an ni chan chu an chung kwa abuai lom em wang ni lovin helai takhini an chung kwa abuai lom em wang ni lovin buai chung po pathian an rin tlat wang ni kawan du tak em helai thu tak mai hi suti khop chon soko pate chung kwa chu an buai an mang ang ve ni ma se suti chung po chuan an buai chung po chuan pathian an rin tlat ta wang zokin rin na pasal tha an lo ni tatlat mai ni avan tha em chulai tak mai chu he zulai zirtu zong te po hi chung ko buai lo kan om karing lo har sana sang tok to vek kan niam suti lai chon har san nei na atuam mek po kan niam ma se chulai a chuan helai thu hi kan hriat reng hi ka van du te lul em chu ta chuan nge buai chung po pathian an rin tlat wangin ani rin na apasal tha an ni theina chana ti ta ni chu wang so unau du tak tu na hian inin chung gur kha abuai viau ani mai theye imang ang viau ani mai theye ma se zako pate chung kwa po kha an buai ani ma se chu ti chung chuan pathian an rin na chu an lo mi lo pathian chu rin chan tlat an du ani ti hi kan zula hian min zir chu pui atung tlat mai ni buai chung poin pathian an ring tlat ani buai chung po in he covid 19 awanga kan buai chung po hian pathian rin tlat hi kan zirtur ani veta ani kong har sa tak an zo ve thowa ma se chung har sa na chi sang an to na lama chuan pathian mangai na le ama rin na nga dan an lo zir chuak ta ani avan moi te lul em helai hi buai chungin har sa na tam tak pal ve thin ma sela har sana tam tak tok ve thin ma sela pathian mangai na le am arin na nga da na chu an no zir chuak zok ani avan thate lul em hey kumni don covid 19 wangin kan buai chhota he har sana le mang an kan to me kara po hian pathian mangai na le amma arin tat na chu kan zir chu ave angai ta ani chutiang ani phot chuan har sona le mang an kara po ama ne na kan chen dun tlat wangin ama nei tu kan ni tlat wangin ama arin na ngat tlat kan ni wangin har sona le buai na kara po kan lo chol ha dam don alo ni krista wang jok ze linti kha ania thotrani zirlaya chuan kong thar thlangin ti ania josepha hian aril runa na te an sung ko in ngei lo na te le athil hel kam zong te chu sal anga shal ani na mun ai kup tara ma chuan achuk thak pui veka azin kong kha ha dam lo hle angti achianga anti du da via wang kal konga po khana chiang reng mai mi tuit la zoi chungin aliam thata kha ani a avan khong ai thak om te lu em a u te lo taka wang mu nu re lo te a chuan sal anga boy anga shal ani tatlat mai ni ril runa ngoi chungin amalam athlir lo thei bok si lo adin muni avahadin thak danglam na sa em dua taka en kol thin fapa hatuna chuan musit lo tran pui tu nei lo sal alo ni ta ani du sak big duat big ani na atanga sal boy ani inkar azime em maya ma se tuna chuan chu asuang to na po lut ngai lo din huna chuan so se fa hi ading tatlat mai aril runa dan tur zia kha han ngai to sin teu tlei rol te alania chuta chuan ka ril ron oma chu keini po hi ti zong hian ngai to teang rong bol tu kan ni na zona te shuai tu kan ni na zona te ro rel tu din muna kan din na zona te po hian ani mai theye tu ma hi a berra hian a om reng theilo ti hi karil ruwa lian em maya voina anu nung zoka kan ngai hi nakin loka chot ama sa zoka hian ala om theiani voina anuai zoka thu ni kan thria dei nakin loka chung kan chung an la thule theiani chu wang chon he josepha din muna tang hian kan nun hi kan ngai tuang ngai lo rama hian a in thak zum theiani ti hi kan thria ta chu wang chon tu ma hi ti chetur kan nilove ti hi ka ril ro ron lian ve tlat mai ni chu ti chuan
apa biak pathian chanchin chu angai tua kai ta avan moi em helai hi asal ta narama chuan boy ani narama chuan apa biak pathian chanchin chu alo ngai tua angai ta anau pan lai khan pathian chu mangai tur le za hle tura zirtir thin ani nu le pa te wabi takin hela hian mo phut na kan van nei sang em Josepha kha ai gupta rama khana zukfel thutta ti na lamani lo khatiang takarin thei tura om theina chana chu apa ina thanem ngai taka anuina thanem ngai taka pathian mangai za tura anau pan lai tanga anlo zirtir thina chu ai gupta rama chuan anun chu apui jok alo ni chu wan chong foina hin nu le pa kan ni na zona hian kan fa te a hian ti tur kan van nei na sa em ti ro eng thunge kan sil thin le enge kan ti thin he chan sin atang hian ho in ngai tua tharang apa zakopan pathian chu mangai tur le za hle tur alo zirtir thina chu ai kupta chuan angai tua chuak ta ani avan moi te lu em chuti chuan lalpa ne na apuma in hlanin Israel ta veng tu chu asal ta na rama po atne na om zel theinan atong try ta ani lalpa nagin min tran puyang che he ka salta na rama hin lalpa min thengil su nagin min kayang che tin Josepha chu atong try thei ta ni ti chu zong chu anu le pai na thanem ngai ta anu pan lai tanga pathian mangai tu le za tura anno hril ra chu ai kup ta rama hian anun chu apui ta ani Josepha po hian mimal taka pathian zui tura thu ati tlu ka wangin midang te ne na anin lai chin ton na konga ha chol na amutan ta ani hela hi poimo khop mai midang ne na anin lai chin ton na chuan a meloshian ngai lo te ne na in lai chin na a chuan ha chol na amutatlat mai ni enge chan kan ti chuan mimal taka pathian nung zui tura du thlan na asiam awangin ti ta ni chu chu wan so unau du tak kan om na mun chu khoi pon ro se ha chol na kan mu theina tur ta na poimo ber chu pathian zui tura thu ti tluk na kan siam hian du thlan na fel tak kan siam chi hian ha chol na kan mu don alo ni reng mai chol ha dam na mu tur chuan mimal taka pathian zui kan thlan thewanga ya hei chu zirlai ma salama po kan soi tam to chol na dik tak nei tur chuan pathian ne na kan in nei angaya pathian chu kan zui angaya pathian chu kan thlan angaya kan thla tu te chu tharau lama mi million le langsar tak tak ani mai thaye ma se herin na le tharau mi ni nei chu in thla chon thil ani mi alo awan dik te lulem pathian chuan fa ani ya tu ero ani lo ti hi kan shareng turani ati helai thu hi poimo ka ti khop maya kan pian chuan turatan chungkua du kan thlang theilo kan tiang chia khan helaya po hian min tha tu te chu tharau mi tak mi te poina an ngai san an chung en an ni po ani mai thaye ma se rin na le tharau lam mi ni nei chu in tha chon thilani lo ati tlat mai ni adi khop maya rong bol tu thatak tak chung ko tang pon ngol ve an chua chang tam mai chu tiang che chon zumun samuna tang po rong bol tu thatak tak an chua chang tam mai chu te ju sai tur tam tak rong bol tu te zinga hian anom tlat mai ni chumiom zia chu kan nu le pa te an tharang mi viau wang hian an fa te chon ron tharang mi viau ti na ni chuang mi alo an nu le pa te chu zungol ve an dia wang ringot khan drugs ngol ve an ni wang ringot khan an fa te chu chumi rui hlo ngol ve chu an ni ti na ni le chuang mi alo chu wan son tharau lam thil chu in tha chon thil ani lo ani ti hi kan zula hian ron soitlat mai hela hi tha ka ti em maya pathian hian fa aneya tu ero anilo atitlat mai ni tu ero anilo ti kan shareng turani athale mai chulai chu tholeni zirlai a chuan mani luna dik tak hrechuakin ti ania hei enge poimo viuna kan ti poni mai theya han ngai tu chiang tala enga tinge mitam tak khian an nun an lak thin le no pangte te
nula mel tha tak tak te tlangwal mel tha tak tak te an ni hi chuan an wang lai an mang don chaw ani hi a ti ten enga tinge an nun an lak fo mai le ti hi ni a chan chu enge an lutna an ma ni lutna kha an hriat lo wang ani tlat mai ni lutna nei ni an hriat lo wangin an nun an la thin alo ni ma se chu tak mai chu voina hian zir chhuak pui min tum ta tlat maya kat lutna I lutna tak mai ha I hriat chhuak angai ta ani chu Josepha hian ama le tu tel laka tlan chu emo an ram lama kir le emo beiseina te po chu alo nei po ani mai theya ma se ai kup ta then thak nu kha chuan chung beiseina zong zong chu abo ve kang ti a hriat theya ti chuan Josepha chu Pharaoh nuaya ho tu pakhat veng tu pol ho tu ai kup ta mi Potiphara chuan aleita a Josepha po himi big ani ti rinna ne yalo salian chove tho ani ya Jacoban nupui du tak fapa upaber ani ya apa fachu mani ya a u te nei ve phak lo rong chi sang sanga chei kor fual moi tak apa ina alei sak ngat khania chu mi big ani apa nga ya chuan mi big ani ma se tu na chuan enge aloni takle tu na chuan enge aloni takle sal mi te le emo sal chon le mai thei aloni ta adin mun in thak ran zia hi han ngai tu chinte min di ta ni chu ni china kan soi tho khani helai loka chuan apa fabik adu sak em mi big ania ma se helai kar kha arei lo lutu atoi lutu kadi helai loka chuan enge lo thleng le ta kan ti chuan sal bungruang chaw leile sal thei mai kha alo ni le ta ani andin mun hanin thang na sat je chu han ngai to chinta ila chu tiang se son mi hring po hi kan ni chang om ve fo mai Josepha hian keini point kan zir ve ngai zir lai chu azir chotan ta a kan ludan min shil tura midang te kan ring ani chuan kongbum bo tak kan zo ani anga kan chi ai hle bokang achan po mi zong zongin kan ni nang hian min lom vek don lo ti hi ni ati ta ni chu nala hi poimo khop mai kan lut dan hi min shila wang chawa lu nie kan in ngai ani chuan kan thian ten ebo mi tuin ebo nang hi chu o min non tia wang riwata lu nie kan in ngai ni chuan chu tiang ang chuan kan in ngat ani chuan kongbum bo kan zo in kan chi ai don ani achan chu kan ni na ang hi mi zong hian min lom vek don lo ani ti hi kan hriat angai ni ati ta ni chu ai chuan eng tiang in nge pathian in min ngai eng tiang in nge min mu tia hian kan ludan hriat kan tum zo ka poimo hle ani tuna kan din mun sel me ki kan lut na hril tuwa kan ngai turani lo avan dikte lu em helai hi voina hian rongbol tu kani ani mai theya evangelist kani ni mai theya pastor kani ni mai theya president secretary treasurer kani ni mai theya director kani ni mai theya sarkar lama pon na sang tak chel kani ani mai theya chu ka din mun chel me kina ka lutna achu a hil fian nia kang hai ni chuan chu adik lawani ati tani pastor kani wanga lu ni lovin evangelist kani wanga lu ni lovin president kani wanga lu ni lovin kan lutna tur zok kan intena tur chu pathian a zok ani ati tatlat mai ni helahi apoi mo ka tilutuka chu ai chuan engtiang in nge pathian in min ngai engtiang in nge min mu ti hi kan ludan kan te na tur chu di ti tani unaudu tak voina hian ka hausala wani mai thei voina hian mi mol tak po kan ni mai thei voina hian mi rathei tak po kan ni mai thei ma se he la ya hausa tak khovelina lu le an ngai san ron po ani mai thei chung mi tenen chuan Krista nga ya chuan angkhat vek kan lo ni a kan lut na zo ka chu Krista ani awangin pathian nga ya chuan chung mi tenen chuan kan lut zo hi kan bu ka hi a in tluk fakani avan lomom te lul em helai tak mai hi chuwan
Krista Zokian Pathian Zokian eng tin nge min nga yang le Pathian Zokian eng angin nge min ngai hlutang ti zokahi kan inte na tur chu ni kan na thoa ni lovin ti lai tak mai hi apoi mo lutuk ani chu Isaiah te Malachi te Zohana te Roma te khan Zona pakhatna te khan ron soi tu maya ma se kha chu kan chiervek lovanga Pathian chuan mi maltin hi khongai na mitin min en veka keimani point kan nei ani ti kan hriat mia lo theina moina le talent ta chu min ron mu puya awan tha em chulai tak mai chu rong bol tu ni lo taila Pathian ina talent min lo kol ti reng hai chuam mi lo tu ri keima po hin tam tak omin kain thria chung jong chu Pathian chuan min lo mu pui vek mai hi alo ni ya chu mai chu ni lovin siam kan ni ang tak chu kan lo ni theinan kan tan thi turin aloin buat sa isa vek boka cross khan kan sual na le sual lakata min tlan su theina na aman pek chu asang hle ani ti min hu tir baka Pathian ngaya lutak kan ni zia chu min hriat tir bok ani kan lut zia chu khoya nge achian ber han ti taila cross khan ni unau du tak cross ka rin nain han thlir let wang te nangma wangin ani Isu Krista khan annun kha hlan le in lut zia chu ngai to sin te chu wang chu khovel hian lu angin min ngai lo ma sela khovel hian min ron lo ma sela khovel hian kan signature hima mo lo ma sela Pathian ngaya chuan ka hlue ema chu ka lut zia tilang fia ber tu chu cross Isu Krista in hlan na khan ani unau du tak nangma awang chi khan ani Isu Krista khan annun ahlan ni I lulut tukani Pathian ngaya chuan I lulut tukani ti tunhuna hian kan hriat nona kan hriat thar le hi apoi mo man chu kan zirlai po hem zir chu apui adu ani nilani zirlai chuan Pathian du da nanga in lai china siamin ti ania atir lama chuan Josepha nun kha atluang khop maya ai kupta khan Pathian rin san tlata chu wan chuan Pathian point na sat takin mala soma asung tu apha ngai reng lo din mun sanga te po chuan Pathian chuan achuan kai tir ani ti kan hria Josepha chu Pathian ina mala soma ni ti Potiphar na hria ta wang khan engkim maya kha akuta khan ada top mai ni engma angai tu buai peilo ani kuta hin daila him to kani ti khat Potiphar pona angai dan kha ania Josepha hi Potiphar nen po khan anin di thavia wang ti kha achiang reng maya ma se suti lai chuan Potiphar ina cheng ve nu pakhat chu engemo awangin alo boye em reng mai ni Josepha hian Potiphar nu pui laka har sonna ni ani na taka chuan Potiphar nu pui zok hian Josepha laka khan har sonna nei zok ani Josepha ka chu tin har sonna nei mi alo api laka khan ma se api ve thungir ka Josepha laka khan har sonna toklat maya a itlat mai ni mutpui kha chak em ani ti kha hriata henu hian midang te su du ati koi theile man thei thilte ni na nga ya Josepha poi chu tianga man chu atum ani ati ani Bible hian tu emo mingle mi zia hi asoi tam hle maya ma se antak sapian mang chu asoi tel ngai mang lo thunga mi hring chuan pon lam lan dan athira lalpai ro chon thin lung lam athlir thina ni ti kha ani tlat wangin mi te pian zia le pian phunga po hi Bible hian asoi tam lo khop maya ma se Josepha ero hi chu asoi tlat mai ni Josepha chu mitlon tlai thatak mai mel thatak ani thu Bible in min shil ani ma se chu tak mai chu kan zirlai na aron soi kan zir suat durata na pui mo em mai chu thiang lim takan nun atum na le Pathian lakari nom tlat atum na konga ama puitu ni lovin akong dal tu ni zokin alang tatlat mai ni amel thana le apian nal na te chu ol sam taka ke apen theina turatan ni lovin akong dal tu man ro pakhat ani tlat mai ni
api khan mel chedeu ni ta se api khan it vak lawang api khan mut puya chak vak lawang ma se tlangwan mel thatak pian moi tak ania wang khan api khan a it tlak mai ni chu tian de chon thalai te po hian kan mel that na te kan duom na te heng zong moi a hi kan kong dal tu a hian kan mang ti hi thil hlom tak ania kan kong chu min dal to sa reng po ani mai theya Josepha ngei po hi akong adala ni a mel that na le apian dal na khan ma se chu akong dal tu chu chumia chuan tluk tung lovin chumia tanga engtin nge ka tlan chu theng engtin nge ka kal theyang ti zok chu Josepha hian angai tu ber ani zok lai hi kan zir chu tur chu ni ta ani mel thana na chu an lo lak nge ya lak na chuan thlem na an tok na sa thlem na tok tam na chuan enge tam tak chu an siat pha ani ma se chu tiang chu kan ni lo na turin Josepha poka amel tha apian na la a I tom poka ma se chu atluk pui lo ti lai khani ta ni he nu sual tak hian che sual pui tumru hle ma se Josepha I ro hi chuan tluk chu atum mi lo thunga midang te ne na anin lai chin ton na reng a chuan bible in asoyang chu zom zel atuma Potiphar nu pui ne na anin kara po hian bible in asoidan kala chet atum lawani ati top mai ni engang pon api ni ro se pathian du lo zong ani phot chuan api thu chu nial turin huaisen na le chakna Josepha hian anei tlat mai hi ain ton tlak e mani Josepha hian midang te du thlan na siama ain rol theilo ani ti ain thria chumi rual chuan pathian choi moi tur zong anun le avela omte mangaya en kol ero atum tlat thum chumi a hriat na chuan thlem na do ne thei tur po in apui tare bokani pathian choi moi turin pathian du zong anung turin du thlanna siam tlat wangin har son le boina le thlem na kara po ne na changta je lani atitani chuwan so unau du tak chu thlem na le har son kan to me kara ne na kan son theina tur chu enge kan ti chuan pathian choi moi kan tum tlat chuan pathian nung zui kan tum tlat chuan pathian du da nang nun man kan tum tlat chuan chu har sot na chuan kan ding changje don aloni kha api ne na anin kara po khan khatiang boro kara po khan pathian choi moi adu tlat awangin te na chang tlat mai ni chu ne na kan chan na turania pathian choi moi zel mai hi kan tum tur chu aloni ta ani ninga ni zirlain chuan Josepha nu na indo na ro pui a thleng atia Josepha chanchin kan sir tanga kan lo hriat ang hian Josepha khan ngai dan nget tak aneya wangin sheom ator pha ta ni ngai dan nget tak aneya wangin sheom ator pha ta ni angai dan te han thlak ve ta se hei chu voi khat chi ka tinga ka le thei mai ang kanun panga ya chuan tiang ril ru kha nei velo ngai dan nget tak mai kha aneya wangin sheom ator pha ta zo kani ti in helai hian ron soya Potiphar hian anupui thu soi kha a oi haulo na chungin a ming chetur venan khati khan ati atul thunga ma se tiang thil rap thak tak hi lo thleng ma se lalpa chu Josepha ne na a omze thu bible in min thil ta ni avan lo mom em har son le mang ana Josepha chuan an tok chhotan ta nuam satak ti to mai teang Potiphar te in chunga khan a be sei phak lo din mun sang ading to chung khan tu na chon har satna an tok chhota a ti chuan zela khung anita ni khang zong chu kan threveka helaya hian thil diglo tak kan tong thin thil tha ti tu ten loman an dong lova thil tha lo ti tu te la in shem na an hungal mai boxi lo ma se thulom om hriat tur ero kan nei ve tho mai Josepha hian tan in chunga om lai po in chol ha dam na amua avan moyem Josepha hian tan in chunga om lai po in chol ha dam na amua achan po pathian chu a hne na om tlat wang ani unau du tak pathian om na muna piang hi pathian ne na kan chen dun na muna piang hi mun nuam kan ha chol na mun chu alo ni mai ani rapin chol buk po ni ro se chu mun nuam ber Christian en chon alo ni zel in ro pui tak po ni ro se chu mi a chong Christa om lo chuan chu in chu ha chol na in na ni chuang mi alo mun nuam alo ni chuang mi alo enga tinge tan in chunga po khan kharip chunga po khan Josepha khan cholna amutlat le ama khan Christa om tlatani Christa nen hun zela khan an mangdun tlat
mai ni chu wan sang Christian en chuan he COVID-19 boruak rit lu tukara po hian ha cholna kan nei thei don alo ni chu ta chuan Genesis bung som thum pakwa chang som ni pakhat atanga som li chang som ni pani in kar te kan share chuan kha tani na khan farwa chia lo pani an tan ve thu kan muwa mumangan nei chung te po Josepha ina a hril fia thu kha kan hria ani tani na khan Josepha hian du thu sam kualin hun a mangral mai ngai lo atak ram a ma chon mi mai jok thin ani tani na atan pui te kha mi tha om khom ani lo ani ti achiange emama se chung mi te chu atan pui thin mi thalo pon ro se ta dina tang te chu mi thalo chu an lo ni nge thin ma se chu ti ang mi po chu ni ma se Josepha chuan atan pui thin avan thaem chu lai chu ama Josepha po hi midang te tran pui momo lo ani big lova chu wan chuan amu mang om zia hril fia sak no hlan tu hena po khan kapu nakina ichan na that huna chuan min lo hreve reng chu tin ngen na siam nge ani helai hi poimo em mai chu midang tel lovin he har sonele mang an kan to me kara po hian midang tel lovin kan ko sa thei chuang mi lo ke hian tran pui ka momo a midang po hian tran pui an momo ve ni ti lai hi helai Josepha nu na tang hian a chiang hle in kan thria a chu da chuan Josepha ne na a omang khan kan in lai chin ton na in har san na ato chang te hian kan hne na om min ti amani hela hi poimo khop maya Josepha ne na om pathian kha kan hne na po hian har san le mang an kan to na kara po hian a om ve se don ni ti hi voina hian pathian thunung pathian ina min ti ama chu anita ani atop nan hela hi kan chiarange Josepha thin lung liakhu tu pho kha pathian atrina nia chu chuan rinom taka tur le apu le pathian laka dik tak thil ti turin asiamani enga tinge Josepha kha arinom em le enga tinge adin he tlat le thlemna tlan chu mai har salut tuk atok chung po khan tlan chiat san kha har sa em mang ma se chung po chu enga tinge hne na chan tat kan ti chuan pathian atrina khani atitlat baini pathian azana pathian ahlauna pathian ada poimo berna pathian ada chungnun berna pathian choimoi adu tlatna pathian nung zui tura du athan tlatna khan Josepha hian ne na achangze lani atitani ole kha kan zirlai tlang pui ania zirlai zir tu zong te lalpan mal som vek churo se amen